Lens di mi wowo awor ta un inisiativa di Leo Vrolijk for 17 aña pasá. Esaki ta di 17 biaha ta organisá i tabata bon. Mi ta kere esaki ta trese union bou di spesialmente fotógrafonan pa asina ke bin ke mihor foto fotografianan di lokual a pasa den aña. Mi ta kere e ta un inisiativa ku ta keda vigente pa asina rekonosé e fotógrafo, kamarógrafo etcetera. Ami ke pa e amplia mas pa asina ki en bèrdat pasobra despues di 17 aña bo ta puntra mes korantnan ta eksistí ainda? Media ta social media ta mandando anto ora komo tal bo sa bo ta en bèrdat mester mas aktividat. Mi a bisa dia 20 aña, lo diku 20 aña lo mi wak si mi por wak organisá un kongreso invitá por ta un fotógrafo dje afó pa duna un splikashon òf un lektura ariba kon i kon pa mehorá e trabou mas di periodista, di fotógrafo i kamarógrafo di Aruba. E ta yuda hopi. Bo sa, mi a wòrdu sorprendí p'esei awe, pasobra mi ta sa nan aserká mi pa mi entregá premio. Mi, mi ta, ta Leo ta hasi tur kos, e ta dikta tur kos pa hasi. Loke ta Djispi Franken, bèrdat, komo un fotógrafo ta ta, el a fayesé, anto nan dun'é e honor e premio Djispi Franken ku su yunan ta entregá semper na e ganador tal. Dia promé sètèmber, sí, dia promé sètèmber lo tin un expo, eksposishon na biblioteka, ta kuminsá shete or di anochi i ta bai te dia 26 di sèptèmber segun mi, pa asina ke tur hende ku ke wak i por sierto abo ku a bai Willemspoort bo por wak potretnan di aktividatnan ku a tuma lugá na Willemspoort, bo potretnan ta ei tambe, no ta bèrdat? Pueblo ta wòrdu invitá pa wak e expo. Wak notisia via di un potret. Un potret bal mil palabra. Ta un chèns bo ta haya den bida. Mi sa ken saka e potret di un bichi hòmber ta bula ku un bala. Pero si ta abo. Pero wow, no tin plaka pa paga pa e potret ei. Ya e ta un parti di kultura ku nos ta sostené. Pa 17 aña kaba manera bo menshoná e ta un manera ku nos ta duna bèk tambe na komunidat, duna bèk na prensa i mi ta kere e inisiativa aki di Leo Vrolijk a kuminsá manera el a bisa na kuminsamentu wòrdu komo un joke a para bira algo grandi despues di 17 aña. Nos ta wak tambe na un manera ku e ta unifiká prensa na Aruba. Un di e poko aktividatnan ku bo ta wak tur miembro di prensa ta bin huntu riba un anochi en partikular i den e kaso aki eksposishon ta keda te ku dia 26 di sèptèmber e aña aki. I pueblo en general por bin i admirá e trabou di prensa, sea ta e potrètnan ku nan ta saka, pero tambe e oportunidat di wak diferente kosnan ku por ta nan mesun wowo no a kapta, pero e lèns di mi wowo si a kapt'el. Sí, RBC sigur ta keda komo main sponsor, esaki ta un proyekto ku nos a adoptá desde 17 aña pasá i esaki ta nos manera di duna bèk na prensa. Tin diferente kompania ta hasi diferente aktividatnan, pero nos ta kere esaki ta un di e aktividatnan kaminda nos ta duna bèk na prensa, pero tambe duna bèk na komunidat di Aruba.